Nɔviwo mina mise gli loo. Egbea míasrɔ̃ nu tso eglitoto ŋu. Emɔ ka dzie wotona tona gli. Mɔ si nu wogblɔa ŋutinya kpakpa si míeyɔna be gli le lae nye glitoto alo glitete. Glitola alo glitela la naa kaklã gliselawo gbã be woanɔ to dzi hena gli la sese. Egblɔna be mise gli loo. Ke nenye be gliselawo le to dzi la, woawo hã gblɔna be gli neva alo wogblɔna be neva míase. Glitola la yia edzi yɔa nuwɔla vevi siwo le gli si to ge wòala la me ɖekaɖeka. Le kpɔɖeŋu me, gli ŋkugbagbatɔ aɖe zɔ glamaglama yi ɖadze yiyi dzi, wòyi ɖadze srɔ̃a funɔ dzi, wòyi ɖadze tsikãkɛ dzi, wòyi ɖadze gbemelãwo katã dzi. Nenye be glitola la le glimenuwɔlawo yɔm ɖekaɖeka be gli dze wo dzi la, gliselawo ƒona dea edzi nɛ be wòdze edzi zem, wòdze edzi gli, wòdze wo dzi gblayi. Le nuwɔla veviawo yɔyɔ vɔ megbe la, glitola la gblɔa ŋutinya kpakpa la kple aɖaŋu kpakple atsia ɖe sia ɖe si ko awɔe be eƒe nya la navivi eselawo nu la. Ɣeaɖewoɣi la, glisela aɖe ate ŋu ade gli la me to ha aɖewo dodo ɖa kple edzidzi me. Hafi wòado ha ɖa la, egblɔna be, gbe ma gbe mele eteƒe. Esia wɔnɛ be amewo dina be yewoaxɔe se be nya siwo gblɔm glitola le la anya dzɔ vavã. Glitola la xɔnɛ nɛ be neva míase. Ne ha la nye ha nyanyɛ la, teƒea nɔlawo katã xenɛ hedzina hoo. Ame aɖewo kura dea kpo eme alo ɖua ʋe ɖe ha la dzi. Ne ha la wu nu la, glimedela la gblɔna na glitola la be, kpɔ aɖe, kpɔ aɖe. Esia na mɔnukpɔkpɔ glitola la be wòayi gli la toto dzi gake hafi wòayi edzi la, eyɔa glimenuwɔla aɖe ɖe glimedela la ŋu be eyae nye nuwɔla ma le gliwo de gbe ma gbe. Nuwɔla si wòyɔna ɖe glimedela ŋu la nyea glimenuwɔla siwo dzi glitola tɔ asii le glia ƒe gɔmedzedze la dometɔ ɖeka kokoko. Kpɔɖeŋu, gbe ma gbe la, wòe nye kese la. Wɔna siawo katã wɔnɛ be teƒea nɔlawo katã kloe ŋlɔna be be menye kodzogbe siae nuawo le dzɔdzɔm le o. Nenye be gli la didi la, wotea ŋu dea eme wòwua zi ɖeka. Glitola la gayia eƒe dɔ dzi le adzɔa dede eme alo ha la dzidzi vɔ megbe. Zi geɖe la, glitola la ƒoa glia ta to xexemenu aɖewo ƒe nɔnɔme alo nɔ wɔ nuwɔna aɖe me ɖeɖe me ɖeɖe me. Le kpɔɖeŋu me, nu sia tae akaga meto ɖa o alo nu ma tae ha nɔa nu glum ɖe ke me ɖo. Esia wɔnɛ be gliselawo yia nugble me ŋɛ̃ hedina be yewoaxɔe se be glimenuwɔla glimenuwɔna aɖe mee xexemenu aɖe ƒe nɔnɔme alo nuwɔna dzɔ tso. Ɣeaɖewoɣi la, glitola la trɔna ɖea eme be ŋutinya si katã yegblɔ la nye nyakpakpa ko alo be magatsɔ eɖokui ado aʋatsokalae le gliselawo ŋkume o. Egblɔna be esiae nyagã aɖe tsɔ blem eye nye hã metsɔ ble mie. Afi mae gliselawo hã nyɔna le be menye nyateƒe ŋutɔ tom glisela la le kã o. Gliselawo nyɔna tso wo ɖokui me. le glia katã toɣi la me azɔ. Le esia megbe la, gliselawo kafua glitola la ƒe numewɔwɔ alo nyaɖaŋuwɔwɔ hegblɔna nɛ be adzo nume o alo dze nume o. Esia gɔme koe nye be eya ƒe numee adzo alo fefe vivi le wòwɔ na yewo alo eya ƒe numee dze vivi le wòɖo na yewo. Ke eya hã ka ahatse le wo ŋu le ale si wogbɔ dzi ɖi se eƒe nyawo la ta hegblɔna na wo be adzo se to globoe mi alo dze se to globoe o. Le teƒe aɖewo la, glitola la gahea ame bubu dea toa me be eya hã nava to gli la. Egblɔna be ame si be atia medzɔ o la neva dzɔe.